E wardamentu a pasa. Hopi aña pasá e outor ingles Charles Dickens a skirbi un buki yamá A Tale of the Two Cities. E dos statnan ei tabata London i Paris. Den e sentido por a ser bisá ku Beibel tambe ta un kuenta di dos stat. Den e kaso aki, e dos statnan ta Babilonia i Yerusalèm. Revelashon dieskuater ocho ta bisa, I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Apòstel Juan ta deskribí Babilonia di e manera aki, E tabata e hogar di demonio i e lugar di skonde di spiritu malu. E a pone tur nashon kometé adulterio spiritual. Su ruina a ser pronunsiá i a ser deklará kaí. E stat aki un símbolo di maldat i apostia i rebelion kontra Dios. I un dia e lo ser derotá i destruí. Revelashon bintiun, un te ku kuater ta bisa, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Yerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i E lo biba meimei di nan, i nan lo ta Su pueblo, i Dios mes ta meimei di nan. E lo seka tur lágrima for di nan wowo, i lo no tin morto mas, i no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa kaba. Kon Yerusalèm Nobo ta ser konstatá ku Babilonia? E di dos stat ta e stat santu, Yerusalèm Nobo, deskribí den Revelashon bintiun i bintidos. I e diesdos portanan tabata diesdos pèrla, kada un di e portanan tabata di un pèrla, i e kaya di e stat tabata oro puro, manera glas transparente. I mi no a mira un tèmpel den dje, pasobra Señor Dios, e Todopoderoso, i e Lamchi ta su tèmpel. E stat aki a akomodá esnan ku a skohe e bruidegom i a rechasá e egoismo i e adulterio spiritual di Satanas i su siguidónan. Pa grasia di Dios, esnan redimí a obedesé su mandamentunan i a reflehá e fe di Hesus. Ata aki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Nan pasenshi i nan ansiedat pa brasa e ministerio di Hesus a proveé un sabor di e Reino di shelu miéntras nan tabata riba tera. Nan a ser salbá pa medio di fe den Hesus, su hustisia so a hasi nan digno di shelu. Nan preokupashon pa esnan di mas chikitu di esakinan tabata e manifestashon eksterno di e fe ku ta salba. Mateo bintisinku, kuater, I e rei a kontestá i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke boso a hasi pa un di esnan di mas chikitu di mi rumannan aki di mi, ta pa mi boso a hasié. Pa medio di e sanger di e Lamchi, Revelashon sinku, e ròl di e iglesia den restorashon kompasivo a kambia e selebrashon triunfante, Revelashon sinku, diestres i dieskuater, i tur kreashon ku tin den shelu i riba tera i bou di tera i riba laman i tur kos ku tin den nan, mi a tende ta bisa, Na esun ku ta sintá riba trono i na e Lamchi sea bendishoná i onor i gloria i dominio pa semper i semper. I e kuater kriaturanan bibu a sigui bisa, Amèn! I e ansiano a tira nan kurpa abou i adorá. Den e stat felis i santu, Dios, Revelashon bintiun kuater, lo seka tur lágrima for di nan wowo, lo no tin morto mas, ni pena, ni yoramentu, lo no tin mas doló, pasobra e promé kosnan a pasa bai. Berdadero pas a ser restorá, e restorashon kompletu di e imágen di Dios, mentalmente, spiritualmente i físikamente a tuma lugá. E gran konflikto a pasa i for di e un atom di mas chikitu. te na e mundu di mas grandi, tur animá i no animá, den un bunitesa sin sombra i goso perfekto, ta deklará ku Dios ta amor. Ellen G. White, The Great Controversy, página 678. Revelashon 22, un ta bisa, E grasia di Señor Hesus sea ku tur e santunan. Amèn. Den ki forma e versíkulo aki, e último den Beibel, ta kapta e esensia di tur loke nos ta kere?